Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Helen. Adinan inlanad tedres na. Kastoy man di kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kuman apaidrama dahi ti pakasaritaak tabarang agpaay apalagip kadagiti adda ijay abroad ti asawa da. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasalitaan ni Helen dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Maria, sikapay lang ti makamo kadagiti anak ko ha. Tarumwarak, inak gumatang iti masapsapul tayo dito'y balay. Adupay mo ti abasto tayo Tagimulpi ak idi nagsweldo ak. Kan adapay may sakaban abagas tayo. Uray may mayat matlaang no ado ti abasto tayo. Sige. Sa bagay, Sabado ita, awan sarek ko. Iso ang makarwar kalat tamanang. Tadak amang bantay kadagiti anak mo. O alang arudan, innakon. Sige, manang. Makaamukan ton nga agluto iti kaninyo ha. Wen, manang. No marabi anak, makaamukan kadagiti ubing. Ne, apay amarabyan ka. Kating kalaang mat-grocery. At dalagay yung ko asarakak ita. O sige, ngam di ka kumagpakarabi iunay Amang ano sa pulan na katiburidak mo, kat agsangit. Wan ko lakmat. O ala, agpatuloy akon. Sige, Jimmy. Mangantan. Agkakaimas dagiti in-order ko akananta. Ay, Oh, apay, di mo kaya? andang amin parikot ko, Helen. Si kakit di mat. Awan lakat agparparikot ka. Kasanumat ngamin. Kasapulan ni nanang ko ti kwarta. Naskan agumatang manan iti agas na. Kasta ka di. Sa pagbayadak manan ti abang kan ka. Saan ka matapagbaybayadan iti abang mo kat? Basta di mo lakit di sasawan ka dagiti padam nga agab-abang. Iti kas na, saan ka amabuking? Wen, saan ko matasasawan ka? Day talang, tatalaga nga kasapulan na kiti kwarta ita. Agikataklangan iti trabaho. Tagawid ako ni di lugar mi. Kasanutan ngay no pumanaw ka. Daglin lipatan. Anya? Kasapulak kami na talaga ti kwarta ita. Papautangan na ka di. Awan parikot iti dayta. Pautangan ka Sa bagay, nagipawit samot nila kay mo. Wan, nagipawit. No kasta, pautangan nak. Wan, ibagam naman no ti utangam. Tapautangan ka, Jimmy. Narabyan ka talaga, manang Helen. Wan, dagiti uping. Nakaturog dan. Nagapwam manang. Awan mo't awit mo asimbangpot. Kunam nga grocery ka. Ay, awanan oras ko na grocery. Napanam ka di talaga. Apay ka di adamag ka adamag. Gaputada na damag ko, maipapankan ka. Ha? Adda ka no relasyon nyo ka ni Jamie, a border mo. Anya? Saan kun nga ibagano asino tinangidanon kanyak? Amom ka di? Nakita na kayo itay aldaw. Mangmangan kayo itimay sa restaurant. Saan ang nagpadlaw kada kayo? Ngam ti kadwa na tinang paliiw kada kayo. Inagkampay ka no ni Jimmy. Ha? Kaya't ka di asawan day nga da relasyon nyo ka ni Jimmy, manang? Ha? Awan. Di ka di makonsensya. Adda ijay Saudi ti asawam. Tapno manggad iti para kada kayo a pamilyana. Sa ita, lipliputam. Sumardang kan. Awan bibiyang mo iti kayat kong aramidan. Adda, gaputa kabsat ka. Pues, nawaya ka apumanaw. Agabang ka iti pagnaadam. Total, agsusweldo ka man. Anya? Yak kayat ti man nakibiyang Maria. Iso apumanaw kalaangan.
Total, di ka mo't pagbaybayadan iti pan nakipagnanaed mo dito'y balay mi. Iso anasay sayaatan, apumanaw ka. Awan pa kairanutak kan ka. Di kagsaw iti kasta. Gaputa siyak ti gumatgatang iti bagas. Ken siyak pa'y itan ti agbaybayad iti kuryente kan danom. Ala, tapno awanan ti pagpanakkel mo. Sige, pumanaw kan dito'y balay mi. Sige, itamot la arabi. Pumanaw akon dito'y balayo. Wan, Jimmy, itay pa'y anakalugan ni Maria. Pimanawan dito'y balay. Kasta ka di. Umanlatiw kan dito'y ayan ko. Ta dito'y tangag sarita. Nakaturog amin na nakaroba. Awan man siguro ti makakita ken kano sumber ka dito'y ayan ko. O sige, umayak di tayan mo. Total, di tamot labangir abalay. Kasanon no makariing dagiti anak mo. Mangag dito'y nagsangit na. Ganar na kandan. Saan da basta makariing? Helen. Urayam ti bayad dagiti inut-utang ko ken ka. Bayadan kanto. Wan, Helen. Adda ka di bagasyo dita. Ang amin, awan gaya man may sahang ko inton bigat. awan bagas mo? Awan nga rod. Nagbayag mo't ngamin ti sweldo mi. Hindi kagdanag. Mangyagak to iti bagas ken groceries. Tapno saan kan ngagparikot. Agyaman na ka. Awan parikot. Ngamin, ay ayatan ka, Jimmy. Oh, Helen. Anya dayta nakasupot nga igam mo. Groceries? Wan, tata. O, anya? Agbayad kan iti abang mo? Uwan na. Bayada kita bulan. Magtingarodan. Mabitlaeng. Kompleto da ito'y. Nasaya at man. Kumustan nga nilakay mo ije abroad? Anya ko matibibiyang mo kinilakay ko. Ay, kaasimot nilakay mo. Agtrab-trabaho ije abroad. Ngam di na mo ti aramidam. Malaing ka ni kwarto ni Jimmy. Ipan mo dayta groceries. Amukmet ani Jimmy ti pangtedam iti dayta. Hoy, si kalakay. Anya ko matibibiyang mo iti kayat ko nga aramidan. Ala, pumanaw kan dito'y. Mangsapol kan iti sabali a pagabangam. Ne, abay kumapumanawak katagbaybayad ak matiti husto nga oras. Pumanaw kan dito'y. Tadda sabali nga agabang iti kwartong ayan mo. Sana ka pumanaw. Tawan mati madingar aramidak. Sika ati adda madingar aramidan na. Iso kayat mo apumanawak. Ngem sana ka pumanaw. Nga urean niya ti bagbagam. Taagbaybayad ak ma iti abang kao. Saan mo ngay kan-kano day ala kay Mando? Umapala day jay. O sige, ina ko niti trabaho. Ang mga numaladawak iti dutik. At damot tin balon mo dita supot. Nagluto akon iti balon mo. Tapno saan kan agumatang iti kanam inton aldaw. Agyaman na ka, ha? Jimmy. Apay nga kayo, nanang. Kan adda awit yo apak. Kuna ni Gomer nga anak ko, adituyak kanon nga agnaed. Kabayatan ti kaadda na ija abroad. Anya? Kasta ti kunana. Agnaedak kano dito'y balay na. Addamat bakan ti asiled a para iti bisita. Ijay ti pagturogak. Agtungtung palaklang iti bilin ti anak ko. Ken maasya anak ken kuana. Gapo taadda ije abroad nga agrigrigat. Ngam day tamot aglalalake ti aramidam. Anya? Asino tinagko na iti dayta? Kasta ti kuna ti anak ko. Dayta ti rason no apay nga imbaunnak ditoy. Isu amayat kaman wenno saan.
dituyak nga agnaed, agingga asumangpay. Hello, Gomer. Aping awan impatulod mo akwartan. Saanan asikat imangigam iti kwarta nga ipawit ko. Nudikat ni nanang. Anya? Kan pumanaw kan dita balay ko. Tawan karbangam nga agnag dita. Anya? Kayat ko ti agawid. Tasyak amis mo timang papanaw kan ka. Ngam saanan. Jak kayat ti agsayang iti kwarta. Gapulakan ka. Balangkantis nga asawa. Pumanaw kan dita balay ko. Gomer. Awan babain mo. Nagpuskul tarupam. Nga agnagpailan dita balay ko. Sige. Pumanawak. Ngam isurot ko dagiti anak ko. Taan niya ko matinasaya at nga surong ka dagiti ubing. Dayta kinabalangkantis mo. Ubing dapay. Ket siyak tirumbang ang mga iwan kadakwada. Apay. May aywanam ka di matlayda. Amok amin nga aramid mo, Helen. Isu a pumanaw kan dita balay ko. No papanawan na. Talaga nga isurot ko dagiti anak ko. Adda mangisaksakit kini Gomer at aga ditoy, Helen. Kat iso ti mangidandanon iti amin a makitkita na nga aramidam. Asino? Saanen a nagpabigbig no asino? Ti awanan bain? Iso atap no saan na kan apapanawan ti anak ko. Agbalbaliw kan. Ngam no talaga adimon ay ayatan ti anak ko. Nasaysayat langan a pumanaw ka. Ngam di mo isurot dagiti anak mo. Tapno saan kan amarigatan. Nan. Sana bale, tadak mo. Kan sumarunon to nilakay ko. Agraman ti buridak nga anak ko. Adamot pang gadantay buridak ko. Iso nga awan parikot na iti kwarta. Nan. Talo kami ang mga iwan kadagiti anak yo. Saan ang mabalin? Isurot ko dagiti anak ko. Kasano ka nga rod ang makatagad? Kabailak apakanin dagiti anak ko. Nga uray awan sustento ti amada. Helen, di ka kuman na panakkel. Umuna iti amin. Basol mo na ito'y anapasamak. Iso ajay kumapakasulbaran na ti panunutan mo. Gomer, pakawanin na. Saanin ang maulit? Ikarit na ita. Diyako nagbasol kan ka. Basta pumanaw kan dita balay. Diyak kayatan nga agnad ka dita. Gomer. Di mo taktakan ti oras ko. Bye! Hello, Gomer! Hello! Kasano itan? Sa dino ti papanak. Apay dagita abag, Jimmy. Pumanaw kan dito'y pag-abangan. Juan, agawid ako ni Jay lugar mi. Jimmy. Di kagdanag. Bayadak to dagiti inut-utang ko kan ka. Jimmy. Kan lipatan na kon. Sige, inakon. Jimmy, kasano akon? Awanan bibiyang ko kan ka. Anya? Awanan kay tibain! Impay ko ti amin kan ka! Ngam kastay lang ti supapak mo! Tanya ko mati amo mga isupapak ko kan ka. Kwarta lang matikayat ko kan ka. Ngam di ka danag. Taumay kong bayadan. Jimmy! Sige, inakon. Hoy, sika lakay mando. Sika ka di tinagipulong kin ni Gomer ngagda relasyon mi kini Jimmy. Wine, aklunak man langan, tapno sumardeng kan. Awanan kay tibain alaklakayan. Manakibiyang, idarum ka. Sige, sagwag ti darum mo.
Total, at damot ebidensya. Naalaan kayo pa iti video kini Jimmy nga agin inagak di taparaangan yaw. Bilibak mat kan ka tawan man lati dadanagam. Ngem di mo nga ibidbidyo kayo gayam. Anya, apay aramidam da ito'y. Dinadahil mo ti pamilya mi. Si ka mismo tinang dadaal iti pamilyayo. Saan asyak? Pabasulem tabagim. Maria, mabalin ka di ngagkita ta. Pangasim. Apay? Kaya't ka makasarita iti personal. Sige, umay ka dito'y dagus ko. Sa dino. Sige, dumngag ka. Taibagat ti address ko. Juan Maria, ibagam ta umayak itamat laang. Agbalbaliw kan, Helen. Day talaang ti amok a pamuspusan. Tapno mapakawan na ka ti anak ko. Nan, Manggid ka, kat agurnong ka. Kat awan pagdanagam ka dagiti ubeng, tadimi idabaybayan. nan, Mabalin mo lat ta ida asarungkaran. Ngam di mo ida mabalin nga isurot iti papanam. Basta tilaglagi pem, maaywanan da anaimbag ditoy. Juan, nan, Anya ngay nga rod. Pumanaw ka. Tasaan mo't akayat ni Gomar nga agtalinaad kapayla ditoy. sige, nan. Inak nga rodan. Da kayon ti makaamo kadagiti anak ko. Sorry, Maria ading ko. Sorry talaga. Pakawanan na kadagitin sa usawang ko kan ka. Ay, anya nga ita. Di si kamot laang tinadaksan iti inaramid mo. Pudnot ako na. Sige, agyan kan dito'y dagus ko. Nalawa mo't dito'y dagus ko. Ngam niya, jak kayat nga agisangpet ka dito'y iti lalaki. Ha? Saan ading ko? Saan? Nasayaan. Agsa po laki iti panggadak. Amangan na damo mapangisar kam kanya. Adda, no kayat mo lakit di. Iti kantin nga si dag iti opisina mi. Agkasapulan da ijay iti servidora. Uwan, kabailak day ta. Nasayaan. Ala, agyan kan dito'y dagus ko. Asino ko mati agtinulong, no saan adatang agkabsa. Agyaman na, Maria ading ko. Agyaman ako na. Iti saan na nagbayag, sinublat kon ti kantin, ket siya kon ti mangimatmaton. Nagsarita kami kini Gomar iti panagbakasyon na, ngem saan kami anagsinublian, gapo taawan met nasasauna kanyak. Nupay kasta, kanayon ko latta asarungkaran dagiti anak ko. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Helen. Agyaman nakiti da iti pakasaritaang pagayam Helen. Isuday tantay kunada, apanunutem pay nga umuna ti ibunga ti madi nga ingkaaramiden. Tama nga no iti udina, si kamot lati pagdasalan na. Agamala, sapay kuma tadumting to ti panawen, ama urnos yo kini Gomar ti relasyon yo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Helen, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon.
Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.